No, Jerzech Polok z narodzenia był świadkiem odkrycia ciał od Adolf. Był ostatnim świadkiem śmierci. Założyły osada Kaj we Brazylii. Tako mało dziedzina, a takie historie spoczywo dwóch Amerykanów. Skrócili tutaj husytów. Granica Górnego i Dolnego Śląska. Większy świat niż u nas dzisiaj na wschodzie Górnego Śląska. No i na Śląsku była ta najdłuższa linia. No nie, gadają głupoty. Mianowany ojcem modernego winiarstwa. Ekskomunikował go. Witam wzrostowiki z zachodu Górnego Śląska, nie ze wschodniej Opolszczyzny, pamiętajcie. A dzisiaj są my we gminie Popielów. Proszę was, filujcie mnie, abonirujcie mój kanał, proszę też na nowy kanał Śląska Kultura i jademy. Popielów, po niemiecku Popelau, albo też Alt-Popelau, to wiejsko gmina, w której kwateruje 7895 personów. W samym dorfie Popielów kwateruje 1974. Do gminy okrom Popielowa przynależą też inne dziedziny. Kaniów, Hirschfelde, Karłowice, Karlsmarkt, kiedyś mianowane też jako Katowice, Kuźnie, Kauern, Katowsko-Kuźnica, Althammer, Lubienio, Zaken, Stare Siołkowice, Alt Szalkowic, Nowe Siołkowice, Noj Szalkowic, Popielowsko, Kolonio, Klink, Rybno, Rybnik, Stare Kolnie, Altkeln, Stobrawa, Stoberau. Są też inne dziedziny, to je Wielepole, Kabachy, Kabachen i Karłowiczki, Karlsburg, no ale nie mają statutu sołectwa. Niekiedy z tych dziedzin to je Karłowice, Karłowiczki, Stobrawa, Rybno, Stare Kolnie, Kuźnie i Katowsko-Kuźnica są już na Dolnym Śląsku. Toż po raz pierwszy na tym kanale będziemy na Dolnym Śląsku. Ino we jednej dziedzinie, którą mianują dzisiaj Karłowice. A je to dorf genau na granicy. Uwidzicie z kuli tego kontrasty, jakie mamy między Górnym a Dolnym Śląskiem. We wszechobecnym cenzusie ze 2021 roku we gminie Popielów 15,35% po mieszkańców zadeklarowało śląskonarodowość, a niemiecko 13,51%. Kejby my brali ino Górnośląsko tajla gminy, byłoby wiele więcej. Abstimmung 20 marca 1921 roku był ino na połowie placu dzisiejszej gminy Popielów. Welowało ino 6 dorfów. Wszystkie były za Niemcami. Alt-Popelau 74,7%. Alt-Szalkowic 75%. Noj Szalkowic 80%. Klink 78,8%. Hirschfelde 57,1% i Zaken 99,5%. Place te zostały w Reichu, w romach nowej prowincji Oberschlesien, która powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 120 km na zachód od Katowic. Nasza rajza napoczynamy we Starych Siołkowicach, Alt-Szolkowic. A za mną neoromański rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Wybudowany w latach 1825-1830 na placu wcześniejszego kościoła drzewianego, który gorął w 1822 roku. Pierwszy kościół był tu już we XVI stuleciu, kościół drzewiany. Ten kościół przebudowali w latach 1933-34. Dryny, fest zwiedowny, drzewiano, kasetonowo, deka. No nie ma to spotykane wszędzie. Naokoło kościoła Kirchhof z zachowanymi starymi grabami, niemieckie szajbunki,
na jeden dążek pozór. Mamy chłopa, który we 45 roku umrzył, zginął w Uralu. Ja, dali mamy taką kapela, ja, kaj są pochowane faroże, no i tabule na bocznych ścianach ku zocy wszystkich tych, którzy poginęli tutaj z Dorfu w II światowej wojnie. Godążek wam o tabulach ku zocy ofiar II światowej wojny. Hanie, widzicie, ta kaplica. Ja ze zadku kościoła mamy taką drugą kaplica, Denkmal, tak richtig. I tu są wypisane ofiary I światowej wojny z potajlungiem na lata. Nie wszystko genau widać, no ale mamy 1914, mamy 17, mamy 18, 16, 15. Chyba alfabetycznie ci, którzy poginęli i szajbunek, niemiecki szajbunek. Tym wszystkim oddawamy ojca. Pierwsza zmianka o Siołkowicach to 1322 rok. Stare Siołkowice to miano zaczęło fungować we XVIII stuleciu, dopiero kiedy założyli nowe Siołkowice. Też w tej gminie, no dzisiaj nie będziemy wszędzie, wybrał, że 4 dziedziny spośród 12. Fest zwiedowno gmina, no ale chce, co by tajlik miał kaś pół godziny, niektórzy potem go dają za długo. Ja, w XVI-XVII stuleciu był tutaj szlak handlowy, szlak z Krakowa do Wrocławia, do Breslau. A my idziemy główną trasą, fajniste chałupy, naprawdę, przy nich kapliczki. No, mamy jedna kapliczka, nie widzicie, jedna kapliczka z jednej strony, drugą mamy hań, we przebitkach będziecie widzieć. A dziedzina w 2010 roku zdobyła pierwszy plac w konkursie Piękno Łopolsko Wieś. Godążek wam już o innych dziedzinach, które taki tytuł miały. A w 2017 Siołkowice miały drugi plac w konkursie Wieś 20-lecio. No, richtig je tu pięknie. Richtig pięknie to jest tutaj wszystko zaaranżowane. No i widać te bogactwo śląskiej, górnośląskiej dziedziny. Słuchajcie, jest tu też taką tradycją fest. Zwiedowno siołkowskie marzunki. O co się rozchodzi? No i no tutaj, no to się mianuje siołkowskie. W niedziela przed palmową niedzielą wystawią się w oknach przywiązane do świerkowych gałęziów lalki, które mają symbolizować frele na wydaniu, które są w tych chałupach. Przyjedźcie tutaj i obejrzyjcie. Naprotiv kościoła, który za mną, mamy starą szkołę. No, dzisiaj to jest przedszkole, mamy napisane. O co się tutaj rozchodzi? A, jeszcze zanim o tej tabuli. Podaliśmy ostatnio wielkiej powodzi w 2024 roku. Pora, wiele to, miesiąc do zadku jakaś. Tutaj w lipniu 97 roku była woda. Teroski obyło się bez strat, z tego co wiem. No, kiedy były straty, byłoby to jeszcze widać. Tak to było. Co upamiętniam? 125 lat. A w 96 roku to tutaj to zmajstrowali. Ślązoki stąd założyły osada Kaj w Brazylii. Osada
Pilarzinho, tak się chyba to będzie po portugalsku czytać, stanie Parana. Ja, Ślązoki do Ameryki jeździły i osady zakładały. Wszyscy, no wielu z nas zno osada we USA, ja, Panna Maryjo, ja, no ale o tym mało kto słyszał. Tako mało dziedzina, a tela tutaj je. No to jeszcze nie koniec. Przy jednej ze chałup, przy głównej sztasie mamy taką tabula, no propagandowo. We 1963 roku zmajstrowano. Jakub Kania tutaj pomieszkiwał w tej chałupie. No kto to był? No tak propagandowo, jak za ludowej Polski poeta. No jaki ludowy? Wojownik, no o, Polsko-Śląska. Jego powrót do czego? No propagandowo, nieprawda, do macierzy. Wiemy, co Polska to nie ma macierz Śląska. Członek Związku Literatów Polskich. Narodził się w 1872, w 1957 roku umrzył. O tym jak jeszcze nie wspomniał. 2011. Najlepsza przestrzeń publiczna polskiego województwa. Tutaj mamy strum, lipa. Zasadzono z kuli tej nagrody 20-lecio drugi plac. Ja to co, że godał. Ten landschaft, wietrok. O, widzicie, wietrok, kościół, kaplica, to wszystko. A co to mamy? Takie tabulki tutaj, gbury. No, Siołkowice to mało dziedzina, no ale je jeszcze potajlowano na mniejsze tajle. I to te tabule przypominają o tych małych tajlach. W to mnie filuje, w to ogląda moje tajliki, wie co Ślązoki to też ryboki, to też fiszery. No ja, gruby werki to je nie skorzy. Tukej, no ale i we placach, kaj dzisiaj są grube werki na wschodzie Górnego Śląska, kaj ją mieszką były, no i są dali, no Pszczyna, okolice, Rybnik, samo miano, no ale dobre, nie będę już dali wodą, o co się rozchodzi tukej. Na siołkowskich łąkach kludzone są hodowlane stawy. No i mamy tutaj wiele zacnych, roztomajtych ryb. Godorzek już o tym hopie, tabula, my mieli przy chałupie, tutaj mamy jego dynkmal. Jakub Kania, też propagandowy dynkmal, propagandowo tabula, troszkę nie skorzy, 75 rok. Tutaj zaś szajbnięte, co jest to bojownik o wyzwolenie narodowe, społeczne Polskiego Śląska. No dobrze, co nie? Opolszczyzny. Tutaj mamy Fojerwera, a naprzeciw Fojerwery restauracja, śląską restaurację na szlaku kulinarnym Łopolski Byfy. No mamy śląskofana, mamy unijnofana restaurację Stantin, mamy Tyskie, mamy Paulanera. Hańdali jeszcze żywiec, no choć se Małopolski to założony od Habsburgów. Co ja mam jeszcze tutaj rzec? No Śląsk fol gębą. Ja o wietrokach żech poczytał, czemu ten wietrok, no to nie ma jakiś przypadek. Wietroki były fest wożne. Pierwszy wietrok powstał tutaj w 1720 roku, a dwa ostatnie zgorały w 2009 roku. To nie koniec. Tutaj we Siołkowicach, a tak jeszcze we Szolkowic, Alt Szolkowic w 1917 roku narodził się Rochus Misz, SS Oberscharführer. Ze zawodu tapeciarz, malarz, no ale robił też za adiutanta, za telefonisty u samego Führera, u Adolfa Hitlera. I no, to jeszcze nic. Był pomieszkańcem bunkra od Führera. Mieszkał od stycznia do maja. Ja był świadkiem odkrycia ciał od Adolfa Hitlera i od Ewy Braun. Był we bunkrze Kay Goebbels
jego baba Magdalena i jego bajtle popełniły samobójstwo. No, dziecka tak richtig były otrute. Wiemy, znamy to. Ja cytnął 2 godziny przed wchodem Czerwonej Armii do bunkra. Nie skorzej poddał się 2 maja czerwonoarmistom. Przebywał we sowieckiej niewoli, we lagrze jako jeniec do roku 1954. Nie skorzej wrócił do Berlina i żył we swojej chałupie. Umrzył we Berlinie w 2013 roku. Prawie 100 lat żył. Ja był ostatnim świadkiem śmierci Hitlera i przedostatnim z pomieszkańców Führerowego bunkra. Tako mało dziedzina, a takie historie. Są już we głównej dziedzinie gminy, we Popielowie, Popełał, albo też Alt Popełał. Siedza dryny we rzymskokatolickim, neogotyckim kościele pod wezwaniem świętej Frele Maryi Królowej Aniołów z 1889 roku. Jakże inszy to chrom od tego, co my widzieli we Siołkowicach. Typowy neogotyk. Zarostki przy kościele na drugiej zajcie cesty mamy Dynkmal ze I i II światowej wojny. Oddawał zoca ofiarom i my też oddawamy zoca tym wszystkim ofiarom. Sumy dali we centrum dziedziny. No, mamy szkoła, fajnisty ceglasty budynek, mamy gminny ośrodek społecznej pomocy, mamy policjo w tym fajnistym ceglastym budynku. No, tutaj nie fajnie to wygląda, co to kiedyś było, no ale nie jedno jakieś polskie miasteczko mogłoby się gańbić przy takiej infrastrukturze, przy takich budynkach. No ale co tutaj? No propaganda. Za wiele autochtonów tu jest. Za wiele autochtonów tu było. Toż było tutaj propagandzistów. I we 1973 roku nowy polski kierunek zmajstrował taki Dynkmal, taką tabura. We 50. rocznica powstania Związku Polaków we Niemcach działaczom, bojownikom o polskiego Śląska. Jeżdżę na Kirchhofie, a za mną drewniany kościół, tak richtig. Dzisiaj kaplica rzymskokatolicko pod wezwaniem Matki Boskiej i świętego Andreasa, wybudowany w 1654 roku, w 1889 przeniesiony tutaj. Tutaj jeszcze mamy taką kaplicę, tutaj są pochowane faroże, a tutaj taki zacny grab Dynkmal, familio Kokot. Co oni tutaj znaczyli? Ta baba narodziła się w Kansas w 1919. Margaret Kokot z chałupy Wilde albo Wild, zależy po jakiemu to przeczytamy. W Eopolu umrzyła w 1944 roku. Familio Kokot. No, mamy jeszcze insze miana Gottwald. Ja familijne miana. No ale to nie koniec. Na tym Kirchhofie jest wiele zwiedownych rzeczy. No, same familijne miana, które tu są miana niemieckie, no nie fryskie, no ale naprawdę wiele ich tu jest. I też tutaj spoczywa 2 Amerykanów. Zastrzeleni od niemieckiego wachtyża 21 lipnia 1944 roku. Mieli po 25 lat. Lubienia, Lubienie, Lubień, Lubina. To są roztomajte miana, które fungowały na ta dziedzina. Dzisiaj Lubienia. No ale
Pierwotne miano nie było takie. Zaken to jest pierwotne miano. Skąd to miano? No od pruskiego ministra fürsta Karla, którego mianowali Fürst Zaken. Miano nadali w 1782 roku. Jako to? Czemu tak? Dorf powstał z kuli kolonizację za Friedricha II Hohenzollerna. No, w 1780 roku skrócili tutaj husytów. No, czemu tutaj? No, bo tutaj mamy wanielicki sztat, Prusy, ja, no, pierwszy luterski sztat, wiemy, ja. Wanieliki, husyty są we Czechach, no, na Morawach, a to je pod kierunkiem habsburskich katolików. Nie mają, nawet pod koniec XVIII stulecia, zwolę taką, jaką mają we Prusach. Przyjeżdżają tutaj 40 chałupów, które budują dla nich, zasiedlają, ślubują wieczną wierność pruskiemu królowi. 40 familiów tutaj mieszka. Same waniliki, no bo husyty to też waniliki, nie skorzej we nurt kalwiński weszli. No i są my na Kirchhofie. Wanielicki Kirchhof, dali tak zadbany, no bo dali tu waniliki są, za mną kościół. No romański kościół wanielicki dali funguje z lat 1896-98 nabożeństwa o 8 dali fara. Katolickiego kościoła tutaj nie było. Kąsek dali. Dzisiaj je katolicki kościół Jana Kolbego, filiał farności ze Popielowa. No ale katolików kiedyś tutaj nie było. Fascynujący Kirchhof. Idziemy i kukamy. Miana, jakie miana? No miana niemieckie, miana familijne i miana ponad 90%. Są też wyjątki, ja? No ale a prawda, jest to fascynujące tutaj. No, ktoś tutaj głupi postawił dynkmal. Tam jest chyba szajbnięte cześć bohaterom Armii Czerwonej. Już nikt o to nie dba. Szajbunek schodzi i dobrze. No słuchajcie, co to za prowokacja na takim placu dynkmal. No dajcie pokój. No i co jeszcze? Ja kukam tutaj na taki krzyż. Tam jest takie kwiatki złożone. Macie to we przebitkach i na tych blumach szlajfka we farbach modry, biały, czerwony. Zaraz Kirzek dał pozór na to. No to są farby dzisiaj Czeskiej Republiki. Co tam szajbnięte? No po czesku wiru i sem zachowale. Zachował rzech wiara. Zachowali wiara mimo prześladowań u Habsburgów i znodli swój raj. Raj we pruskim sztacie. I tutaj dzisiaj żyją ich potomkowie. Wielu stąd wygnali, wielu Czerwoną Armię zamordowała. Nie wiem, no ale myślę, co niewielu. Jeśli dali, tutaj graby, to nie są inograby stare, no ale też mamy daty powojenne. Toż ci ludzie jakoś tutaj się ostali. Fascynujące to, słuchajcie, tu jest. Fascynujące. Nie wiem, Eli coś jeszcze, żech zapomniał tutaj powiedzieć. Muszę jeszcze coś ich doczytać. Jeśli wiecie coś na ten temat, piszcie i przyjeżdżajcie tutaj. Jeśli macie daleko, ja tutaj jechał 2 godziny. No ale rod bych jeszcze raz tutaj przyjechał. Naprawdę. Takie place mnie fascynują. Granica Górnego i Dolnego Śląska. Większy świat niż u nas dzisiaj na wschodzie Górnego Śląska. Sumy w dorfie Karlsmarkt. Dzisiaj Karłowice. Kiedyś osobne miasto, jeszcze do połowy XIX stulecia. W 2013 ta dziedzina otrzymała tytuł najpiękniejszej łopolskiej wsi. A kajmy są, za mną je pałac. Jako je historia tego placu?
Zamek powstał jako Ritterburg w 1350 roku. We XVI stuleciu przejęli go Piastowie ze brzegu, no i przebudowali. W 1675 roku umarł ostatni książę piastowski Georg Wilhelm we Brick, we brzegu. No a nie był to jeszcze ostatni Piast, o tym za chwilę. No i na Śląsku była ta najdłuższa linia Piastów. Ja, bo też ostatni Piast, baba, Charlotte, umrzyła we Breslau w 1707 roku. Ja, ostatni męski przedstawiciel, też na Śląsku umrzył. Jeszcze były Piastowie mazowieckie, no nie tak długo jak śląskie, bo umrzyły w 1526 roku. No ale co Fanzolom, co Kazimierz, którego se zamianowali wielkim, to był ostatni. No nie, gadają głupoty. Ja, no ale dali, słuchajcie, co było tutaj dali. On umiera, no i zgodnie z postanowieniem te place przyjmuje czeski król, a w to zasiadł na czeskim tronie. No Habsburgowie. No ale to nie była Austria, jak Cyganiom, co od 1526 roku Śląsk przynależał do Austrii. Cygaństwo. Jako to? To wcześniej przynależał do Polski, kiedy dwóch Jagiellonów na tronie czeskim zasiadało. No nie, to 11. Słuchajcie, ja, przyjmują to Habsburgowie jako królowie czescy, bo księstwa śląskie są lenami króla czeskiego. Książęta śląskie są lennikami czeskiego króla. A tak już od XIV stulecia, niektóre nawet od XIII. No ale mają niezawisłość. Ja? Gadali my o tym już kiedyś. Dobre. Są tu Habsburgowie, no ale oni to dzierżawią. Tu są rozmaite persony. W 1715 roku budują barokowo kaplica. Katolicko, choć większość mieszkańców tutaj to są waniliki. Mimo co to jest u Habsburgów, no nie mają łatwo po 30-letniej wojnie już ganz łatwo nie mają. Są ciężkie czasy. No ale nie skorzej w 1742 roku, jako że powiedział, z kuli wojen śląskich między Hohenzollernami a Habsburgami w latach 1740-1763, trzech wojen śląskich, jako podczas I wojny Hohenzollernowie te place dosia wzięli, tak było już do 1918 roku. No, Hohenzollernowie, no potem dali Niemcy, no ale już nie jako cesarstwo, a republika, wiemy, a nie z gorzej III Reich. Do 1945 roku tutaj był niemiecki ja, no ale dali ta kaplica wanielicko, katolicko tutaj jest i dzierżoń odprawiał tutaj mszę. Za chwilę o dzierżoniu, to jest kaplica no, habsburska, no ale pomieszkańcy z okolic, które są katolikami, mogą tutaj łazić. Dobre, słuchajcie, co dali? No, przychodzi rok 1945, wszystko to nacjonalizują, przekazują nadleśnictwu, nie dbają o to, dryny wszystko niszczeje. Dopiero w 80 latach XX stulecia kupuje to jeden ze chłopów, jakiś geszefciarz, ja, no ale ma finansowe problemy i na początku XXI stulecia zaś kupuje to jeden chłop i czytał, że ostatnio co można to zwiedzać, tak dalej, je remont, no ale ponoć już nie, no na zicher nie można zwiedzać. Widzicie, jako to wygląda dzisiaj, ponoć można to kupić. Kupujcie to, róbcie ze śląskimi zabytkami cosik fajnego. Nawet kiedy to by była jakoś prywatna rezydencja, lepiej niźli cosik takiego. Za mną
rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Neogotycki, dzisiaj rzymskokatolicki, no ale tak je dopiero od 1945 roku. Kościół powstał tu w 1500 roku, no wtedy był też katolicki, no ale już w 1534 roku zaczęli tutaj odprawiać liturgię, głosić kozania w duchu reformacyjnym. Ten kościół, który tutaj widzicie, no nie pochodzi ze XVI stulecia, a ze XIX stulecia. Jerzech na Kirchhofie, jak widzicie, ten plac nie miał tyle szczęścia, co Zaken. Wszystko rozwalone. To je były ewangelicki Kirchhof. No, idzie to wydedukować. Miano jedno, co my jechali. Nie było niemieckiego i polskiego, ino Karłowice, nie było Karlsmarkt. Idzie wydedukować, co autochtonicznej ludności je tu mało. Po drugiej zajcie je katolicki Kirchhof. Jo dziwą teraz na katolicki Kirchhof. I hań, jakie familijne miana? No, Icz, Ski, no przyszli tutaj ze wschodu ludzie. Kejby autochtony się tutaj uchowały, dali byłby tu ewangelicki kościół, tak jak we Zaken, i ten cmentarz ewangelicki byłby zadbany i dali, chowaliby tutaj ewangelików. Całkiem inkszo historio. Dwa dorfy kole siebie. Taki jest Śląsk. Słuchajcie, to je identyfikacją naszego Heimatu. 45 rok i widzicie, co się stało. Jerzech pod chałupą kaj mieszkał Jon Dzierżoń. Ksiądz doktor Jon Dzierżoń. Wielebny narodził się w 1811 roku we Łowkowicach kole Kreuzburga. Umrzył tamże w 1906 roku. Żył prawie 100 lat. Ja? Tutaj w Karlsmarkt, jako głosi tabula, mieszkał od 1835 do 1883. Był tutaj od 1935 roku farożem, no ale nie w tym kościele, a w pałacowym, co my go dali. Kim był jeszcze Dzierżoń, okrom tego, co był wielebnym? Był biniorzem. Je mianowany ojcem modernego biniorstwa. Odkrył zjawisko partenogenezy. Krojcował śląskie i italskie sorty binów i z kuli tej jego teorie popadł w konflikt ze kościelnym reskierunkiem. On godał tak je, jako ja powiedział, Kościół powiedział, feler nie godosz, tak nie ma. Zaostrzył się konflikt, kiedy nie chciał zrezygnować ze swojej teorii. No i w 1868 roku przestał być farożem. Przestał być farożem, bo kościelny reskierunek ściepnął go ze stanowiska. W 1870 roku na Soborze Watykańskim I ogłosili dogmat o reskierowaniu i prymacie i nieomylności papieża we sprawach wiary i moralności. No ale nikt nie wiedział, jak to richtig będzie fungować. Doszło do rozłamu we kościele. Powstał starokatolicki nurt, a Dzierżoń publicznie na łamach Schlesische Zeitung skrytykował to, co się stało wtedy na Soborze. 3 lata nieskorzej rzymskokatolicki kościół ekskomunikował go. Szukali, jak się go pozbyć, i dał im to na tacy. Dopiero w 1906 roku Kej umrzył. Nie wiem, jeszcze przed jego śmiercią, albo
troszkę poni udowodnili naukowcy, co zjawisko dzieworództwa je korekt, co dzierżoń miał recht. Po tym, kiedy przestał być tutaj farożem, jego żywot był tu trudny. No ale dopiero w 1884 wrócił do Łowkowic, w 1885 zamieszkał w małej chałupie ze zagródkiem ze swoim bratankiem i dalej kludził badania nad binami. Umrzył, kiedy miał 95 lat. Jak powiedział, kludził żywot pustelnika. Jeśli się rozchodziło o jego narodowość, no to on był górnoślązokiem. Ja? Jako on o sobie godał. Zaraz kiwom przeczytam. Jeśli się rozchodziło o moja narodowość, to richtig, jako skazuje moje familijne miano, Jerzech Polok ze narodzenia, bo na Górnym Śląsku godo się po polsku. No ale kiedy miał 10 lat, przekludził żech się do Breslau i hań żech się uczył. Jerzech Niemiec ze wychowaniu. No ale nauka nie zna granic, nie zna narodowości. Pora słów komentarza. Jako tu się po polsku godało? No, godało się po śląsku, no ale godali na to po polsku we spisach. Też określało się no nie narodowość, no ale jaką godką się godo, bez to godali kaj są Poloki, a tak tych też były Ślązoki. Godali co godają tutaj po polsku, no ale wiedzieli co to jest inkszo godka niźli we Polsce. Na polsko godka godali warszawsko godka. No kościelno godka, żykania, które przyszły z Polski, no były po polsku też z kuli tego tak to było. To jest bardziej skomplikowane, nie będziemy tego ciągnąć, ale też można godać w inkszej godce, a być narodowości inkszej. Ja? Od zaczątku to było tutaj skomplikowane. Ja, richtig, jeśli się rozchodziło o mianowanie, osobność śląskiej godki, śląskiej jako śląskiej, a nie polskiej jako śląskiej, a warszawskiej jako polskiej, no to mamy trochę nie skorzej. Dobre, słuchajcie, będziemy się żegnać, a widzimy, co richtig są to place polskie, znaczy śląskie, no ale kej mieszkują Poloki. No, polskie fany, żeby wam pokazał, no takie coś, no też wskazuje trochę na polsko. Tu mamy jakieś pieronie do Europarlamentu, jeszcze stare, nieściągnięte, to już powinno być ściągnięte, no i co o polszczyźnie. Pieronie, jakieś plakaty, Bóg, honor, ojczyzna, biało-czerwone. Widzimy, co są to place, które skolonizowały Poloki. Tyle na dzisiaj. Abonirujcie mnie. Za tydzień się zaś widzimy. Pyrsk.